Ulu paling bagus. Paling bagus niki. Ini cang ada ane anak ulu, ulu paling bagus. Sing ada ngalahan, Pak. Kalau mau coba paling bagus, ah. Bagus ulu. Bagus. Ane ulu bakal kemilu sayembara ke Jakarta. Oh, sayembara. Oh, iya, ane ulu bagus ya, ane ada ulu. Oh, betul. Ini ulu, ini ulu. Terus. Sadurung mangkin ngaran sayembara. Ulu amalu. Ngajak dulu. Amalu. Iya, sapunika mangkin, mangkin ngajak. Ulu amalu. Nggih, nggih. Ulu amalu, ulu. Ayo, ulu amalu. Sebelum makan kita harus cuci tangan. Nah. Stop ya. Aduh, Pak Nengah. Aduh, Pak Nengah, upah utuh. Ani akan. Ora ada bé uling. Sing ada. Ayo, Bu. Maju. Maju. Ayo, Bu. Ada. Duangan, duangan. Ayo, nyak, nyak. Maju, maju. Nah, nah. Jam jualnya dulunya. Nah, udah, Bang. Akan jadi orang. Sabar dulu. Sedangnya makan harus sembah. Ya. Nah, bos, udah, udah. Sampai aku coba ke bobot, dan Ani akayu jone akal sembahyang. Sembahyang. Wah, ngomong nih. Ini nak dua-dua kaki kan? Ngapain, Pak? Beliu. Sing kéngkén. Nah, dia. Ini anu, misi. Ah, cuman gopék. Ayo, ayo. My love. Cuak, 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 sudi remaja, anak baru gedé. Adi kamu dong. Om, om, tu pudi pas nama swaha, om, om, tu pedanti nama. Om, sri bawantu, sukham bawantu, purnam bawantu, sama sampurna nama swaha. Om, om, sri bawantu, sukham bawantu, purnam. Ada. Sing ada saté duka, nah. Oh, Pak Ulun Paduka Betara Brahma. Ing ulun sira porak warak sira yang Brahma. Bapak, bangkahin tadi panugrahan sira Sang Hyang Keli Mula. Oh, Keli Mula paring cadaring lidah. Om Keli Mula paring pakucuhan. Om Keli Mula paring Om Keli Mula paring Iya, iya, iya. Mesam bangkok. Ayo, jangan pakai tangan sembarangan, nanti cacing. Begitu biar sehat ya. Sebelum kita makan, cuci tangan dulu. dadi jelema resem. Nyi cai nagih nyangkut Raden Déwa, ha? Ada apa, Sembara? Apa satu ini? Lupa. Wéh! Waduh, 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 waduh. Sing ngerti sama nyicil. Bani-bani ngugul ade dupak kala makan. Nah. Eh, cupak brengsek, Cik. Bang, cak, ayo bentak bahasa Cina. Cak, saya korek, ayo. Apa, cak, apa, cak? Pang sing bocor. Nih, kenapa nas cai nih? Ada apa senjata penyelean seru? Nek makan pustaka Ki Tadabat. Wih, apa? Ki Tadabat. Apa tuh? Ki Tadah. Tadah. Amat. Bang. Bang Barak. Pusaka Amat Barak. Ini nyebab tim tetanus pasti. Siap. Bang kawan kamu naik. Oke. Rodo ni kawan sira Raden Sida Basa. Dia main siap. Surya! Mati coba dari Surya, Surya, Surya. Surya! Iya, Ratu. Menati Durga Berawi cupak nas jeneng, Cik. Oke. Goyang. Jadi goyang. Siap. Minab beli ten uning. Sané rereh beli pejatuh karma boya ja wénten tios. Titiang sampun galuh dawana beli. Eh, kadén galuh nak jegég. Titiang sampun beli cupak. Titiang sampun manten. Iya, iya, iya. Ini, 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 ini. Raden Galuh apa ini? Iya, Raden Galuh nih. Raden Galuh apa basangnya gedé? Beling. Beling? Kudang bulan? 40 tahun. 40 tahun? Apa panahé? Panah gajah. Adi bisa gajah? Ini dimulai lagi. Si sekali nyet. 5 tahun. Yo, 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 yo. Nyet sih kate bingung cak ini. Raden Galuh, ya. Dong Raden Galuh. Ci Banyuwan tuh. Adi los. Saya dua udah siapa cukup ini? Ini jangan. Beli cepat jual dia. Istighfar, istighfar, istighfar. Nek ente maksud adi bos adi udah. Adi bos, Pak. Nah, buang, buang, jangan dicupak, buang. Ci Banyuwan. Apa dia Raden Galuh kengké? Aduh, malu wate jani. Serius, lidah kita ngubung. Iya, malu cang sing habis pikir belian naik ke apa nana cupak. Lah apa sing apa satu cupak? Nih, nak iya nyeking duni sopir, satu cupak. Bisi Berarti sing kali dah. Oke. Lek-lek belonotan gini. Anu, tak, tambah, anu, busan ambulan kayaknya tadi. Ini serius, Nyai. Nyonyo, serius. Dijo man aman, dijo man ke kene, dijo. Anu, nyi, selocang, busan. Nah, ini kan bangsat, kan, jelema ini, nah. Aja, nih. Lu cuma orang kayak gitu. Beli cupak. Wéh. Wéh. Cang mual-mual, cang nepuk nyi. Mesti mual. Kikir cang hampir atuh. Ijo nonton. Kéné tukang sampah. Mana betul, betul. Macam-macam kan. Jangan kamu lecehkan wanita. Hah? Bagus. Kenapa wanita itu tidak dilecehkan? Kenapa? Karena kamu ingin mencintainya. Terus? Apakah kamu mencintai aku? Ya, dasar ini. Kita sing maksudnya. Wimbo kéngkén. Kemudian mampang cupak. Nah, tuh bejang sing. Kemudian cupak kéngkén. Kéngkén. Kemudian anak luh. Terus? Luh itu simbol pertiwi. Oh. Mereka lantas semeton sama ini. Mudang mayangnya. Oh, kemudian tunas di dia. Sekalo di sekalo, lanang si pada bingung. Kalau jadi sebuah mana tuh namanya? Ya. Puput, sido-sido, sido. Anu madan, ngawin terus sejeroning kayun. Ah, saja, saja, Li. Klungkung Semarapura, kirang langkung sinampura, sinapitiang luhur. Apa kok? Kemudian. Pak, belum dong. Wah, suara. Iya. Eh, kakak. Ini acara apa, kakak? Ada. Gua kepupung nih, bisu. Kamu dari mana? Kita dari Kupang. Dari Kupang. Kenapa bisa keriting rambutnya? Keriting. Ya, beta dengar ada di Dharma Sebe. Apa Dharma Sebe, Dharma apa? Di Dharma Sebe ada acara yang ngetek ini. Lagi seksi. Eh, kengken lo. Eh, ngangon Prabu cang kenjel pakaian gitu. Ongkab sih. Ada yang beli dari Jepang. Ini Pak De, terima kasih Pak De sudah hadir juga. Terima kasih. Ya, selaku keluarganya adik kita yang kelas 4 SD tadi. Saya sih yang ngomong. Artiné raga pemangaturan ayah. Nah. Ipun sametone sareng sami, dumadak dumadik apa? Yadnya nyidang lancar, yadnya nyidang antar, sing ja neked yadnya dogén. Nglanturang banjar ragané, pang tetep nyidang paberiak paberiak. Persatuan dan kesatuan tetep dijaga.